កម្ពុជាកំពុងប្រទេសមហាអំណាចនៅលើពិភពលោកដែលអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំកម្ពុជាអាស៊ាននិងកិច្ចប្រជុំពាក់ព័ន្ធនៅកម្ពុជាគណៈដឹកនាំកម្លាំងទាំង3ប្រភេទនៅរាជធានីភ្នំពេញរាប់ម៉ឺននាក់បានសហការជាមួយនឹងកម្លាំងសមត្ថកិច្ចពាក់ព័ន្ធផ្សេងៗទៀតដាក់ពង្រីការពារពង្រឹងសន្តិសុខនៅតាមគោលដៅសំខាន់ៗក្នុងរាជធានីភ្នំពេញ នៅគ្រាដែលកិច្ចប្រជុំដ៏មានសារៈសំខាន់នេះបានចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី8រហូតដល់ថ្ងៃទី13ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2022កងរាជអាវុធហត្ថលើផ្ទៃប្រទេសមានកាតព្វកិច្ចផ្ដល់នៅសន្តិសុខនិងសន្តិភាពសាធារណៈស៊ើបអង្កេតនិងទប់ស្កាត់ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលមានអង្គការចាត់តាំងអំពើភេរវកម្មនិងក្រុមហិង្សាផ្សេងទៀតដើម្បីការពារទ្រព្យសម្បត្តិរដ្ឋនិងឯកជន ความเพียรหนึ่งช่วยจนสีเวอร์หนึ่งกองกำลังสงครูบรรทอนเซนติดขนมการในครูมอนตรายทอมจีดกาบบาบ่าวจลาจอลหนึ่งจมลุกประดับอาวุธกองเรียกอาวุธหัดลึกเตยประเทศกรามกาบัญชีดับตัวระบอไอยูดอมเนียดอมสนัยไซสกหาอาเกะเมบัญชีการองในกองยุทธปุลไคมระภูมินหนึ่งเชียเมบัญชีการกองเรียกอาวุธหัดลึกเตยประเทศบานดักกำลังกาปีสันติศอกเรศาสวัติเพียบ สำหรับกิจประชุมกัมพูอาเซียนเลือกตีสายสับหนึ่งสายสับมวยหนึ่งกิจประชุมเปียปอนตามโกดายนิมูนิมวยหนึ่งการบำเพ็ญอุปกรณ์สัมผัสจูนดอกกองกำลังดับใบบำราเอาการเงียกาปีสวัสดิ์เพียบตัวขลุ่นดอกกองกำลังพองหนึ่งเตียงกาปราบปรัชทีเนียประสิทธิเพียบน้องกิจกาปีสันติศอกเรศาสันดับถนอบน้องกิจประชุมกัมพูอาเซียนหนึ่งกิจประชุมเปียปอน ไอ้ยูดอมอุดอมสนัยไตรเอ็งฮีสนองการทานตำแหน่งตำนองกิจการสาธารณะหนึ่งเชียเนี่ยนอมเปียกองเรียบวัดหัดเลือกเตยประเทศบานปรับในยกปอดเมียนอรบอตุรุตุจิกัมพูชียังโดยชนะแท้บานเชียปฐมคือขยมอุดอมสนัยไตรเอ็งฮีเนี่ยนอมเปียกองเรียบวัดหัดเลือกเตยประเทศหนึ่งสมครุบหนึ่งคลายนอกุลชมพูอดอมอาแกะนายุตัวตัวจีด นังสหการัยได้แต่งแต่หมอสหการจมวยนังกองรีบหัดยืนขยมให้ก็สมจมเรียบสู้แต่ดอลตัวสนิทจนเชียดนังอันตรายเชียดต่างอ๋อได้บานความโตรกองรีบหัดชีนจิกาบ่าโดยฉะนั้นคือเปียปอนจมวยนังกิจประชุมอาเซียนนี่ให้นังกิจประชุมนี้นี่กองรีบหัดเลือกเต็มเต็มคือ ខ្ញុំសូមជម្រាបបន្តិចគឺពាក់ព័ន្ធការដែលខ្ញុំលើកឡើងនេះគឺនិយាយជាកងរាជវត្តតិចទេគឺមានទីបញ្ជាការនេះគឺជាទីបញ្ជាការកងរាជវត្តតិចទេជាមួយនឹងរាជធានីខេត្តដែលបានចូលរួមទាំងអស់ដូច្នេះគឺនៅក្នុងឱកាសប្រជាជាតិកម្ពុជារបស់យើងដែលធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះនៅក្នុងកិច្ចប្រជុំកម្ពូលអាស៊ាននិងកិច្ចប្រជុំពាក់ព័ន្ធ นี่คือจะเลือกที่ใบเฮยกรองการดักนอมโดยเฉลยไว้ระบอสำนักอาเกะมหาสนาปฏิได้โจฮุนเซนนิยุรอนไตรในบริเชียนอาเจกัมพูชีนังเชียประเทศโดเวนด่าเชียประเทศอาเซียนโดเวนโดยเช่นนี้การปีปอนปีคือยังเชียมจากเตียมดองเฮยปีปอนดับปีแล้วปีปอนแบบไพปีจังกองเรียบวัดคือมีตัวเนตีการปีสนับนอบการปีสันสกสนับนอบ เรียกซาสวัสดิ์เพียบหายจมวยนั้นบ่งกราบรอดบดมือปุ่งเริงกาอันวัดบับนั้งสังครูกรุ่มฮันไรเซ็งเซ็งนี่คือจิตตัวในตีสโนลโดยไล่ในปีนี้คือจิตกิจการเงียมวยได้ยังเพื่อสหการจมวยนั้นกองกำลังนโกบาเชียดก็โดยเชียญาทอดใดใดจังคือในขนมกาเปียสันติศอกสนับนอบ นั่งสังครูปธรรมแต่นี่คือจะกิจการเงียมวยได้ยังโจรวมเฮ้ยแอดอมเนี่ยดอมสนัยเมมจิกากองเรือฮัลเลอร์ติดตีหนึ่งเชียอนุประทินอนุคณะกรรมการตีบุญคือสันดับนอบสันสกนั่งสังครูปธรรมแอดอมบานโจเพื่อการตรวจพิจิตรกำลังมาโชว์ใบยึดพบประกอบคือนำมาแชมป์ดลวักเบิร์นนุ่มจุ่มริเรย ก็โดยเชียนในวิเชียรทานกองเรือหัดกับโบลเป็นนัดเตียงจำนวนกำลังตัวได้ตรึกปราบพระนั่งมาโชว์ใบสปีวุฒิหรือมวยก็อบยึดหอบประกอบได้เชียร์ซ่อมเรือสำหรับได้ยื่นบ่มราคาเปียปอนหนึ่งซอใบคือสันดิศกสันดับนอบนั่งสกรูคือไอ้ดอมเนี่ยดอมสนัยเมมจิกากองเรือหัดเลือกเต็มเต้
bàn đất nôm cách bỏ chung đồng bây cư sọc sai hèn cả ca bìa sân đập nôm sân sốc nâng sân cru bằng toàn đi đồng bây ao nia thì hiền nia thì hiền rồng đại quát chiến an vót cư tự tua nữ ca đất nôm mình chia nâng tự tua ca nghĩa đại quát phía là cách đại bà cô ao từ tam cô đang nhìn mùi mùi đây chứ này cách bỏ chung cư dương bàn bay chạy nơi tuôn nơi tiếp khi là cách hơi sầm khăn cô bẩm nòng nơi ca riếp chồng nơi phen ca này cứ phơ dạng mịch ca pia son để sóc sần nạp nọp nâng sầm cru và thom nụa ở ban rồi lùn chỉ môi khi nụ đá cứ đầm bay đó ở phụ quất từ tua là hạ ca chỉ môi nâng cẩm lăng nơi cô ba chiết có đôi chị ở nhà thọ đây đấy cứ nơi cô đã được bỏ quất cứ phơ mấy ở ban và rất hiệu quả nên cái nóng cá cướp crong sập hiệp cả và chân con riêng hát cứ ban riêng trong cẩm lăng khi ông này dễ sầm rấp bệnh chia cả than con riêng hát lượm tìm tì đại dương cẩm phung tay chả lắt nơi mà show bái giật hốc và có một bị chạm đôi chung rị rí gọi đôi chia nữ bị chia than con riêng hát cả bố đấy cứ cẩm phung chả lắt máu đập bay ra xa nơi tí ní hai nâng phải chun tới tam cô đào nực nóng nút của dương miên rất dân rất phía đầy nó cứ dương dốc máu đầm bầy miên ca đầy miên ốc bạc hai xe xinh nạ đặc nóng cứ dương ai chả lắt rất phía đầy đầm bầy dương phơ ca nghe ca phía sân sắp chung quạt bà hơi miên rất dân bành tật rất dân a kịp hay miên rất dân pet chỉ môi nâng rất dân đặc chung môi chùm nôn tiết nâng mô tô chả lắt đầm bầy oi quát chả lát nơi ca đô cô đai của bà khuôn và rồng vuông đại dương pra nơi khăn ông bệnh chia ca hàn con rượu hạt lực tế ní cứ rồng vuông chất mùi phôn nẹ bà chồng nay ai rít nịp nông bình có đôi khi đại miên cổng lắng miên mà xô bái nâng dứt thốp có cứ pra cổng lắng nông rồng vuông mà phôn buôn rồi nè phụ quát trơ ca pia tư tam phu mà xa rít nịp nông bình tăng pí cái nãy bắt đầu phu quát anh chơi pi yun ho cho mau đó đấy rồi hốt pi cái lấy cứ liên yun ho ăn lại chết bảo giờ nắng cứ mau đó thì cái lấy nặng nới nâng cái lấy bị chùm đấy chứ này cà pi nó cứ quát rơi hạ ca chỉ môi nó có bá chạy cô đấy đầm bay ruộng kia giờ hạ ca tăng pi cái lấy nhà kia phục phu có đôi chia tam đòn lấy tăng pi bộ quan được nông lú có dương trời tầm miên ca phía và giác chia vì xe để dương khách bóng phốt cạp tu ếp xinh xinh đôi chia cả lại than ý bình ẩn nẹ hơi nâng cả lại lụa ghe xinh xinh nâng cứ dương trời tầm ca phía ở mặt chặt bà dương khách tháp hùng xa là bỏ dương chắc bị nâng máu cứ miên phía sốc mà anh tích bà được chứ nè cứ tốt bây giờ nào cả đó dương pra cầm lăng ở ổn là tập hiệp chỉ mua cái này đôi đại bẹp bọn nâng cái nạp bọt phù để quát máu phơ kích phải chung nơi tí ni bọt phù khá cứ quát nâng ảnh chương tới tuốt sản ạc kích tới tám bản đạc hẹt chỉ phải xét cứ đôi chỉ nơi xìm riếp chỉ môi nâng nơi hẹt bà xe nụ cổng lăng nơi tí nu có bàn riếp trong phèn cả đồng bạch ca phía sở vật hiếp phụ quát đài hơi nực hẹt để bẹp bọn nơi tám đoàn phơ có dương bàn triêm riếp trong ca phía tới tám đoàn phơ đài nâng hẹt môi chùm nôn tiết cứ quát trở bàn triêm cổng lăng nâng mà xô bái nơi nâng cả lầy đồng bây ân ra cùng nơi nông cổng lăng con riêng một hạt tiếng mà xô bái tiếng mà nú cứ dương riêng trong chìa cô đau tì mùi cứ cho tôi tam cô đau đài bẹp bón cứ tì mùi cứ cô đau đài còn sẵn nơi tì phí cả lầy và chùm và hai nâng cô đau rồi bỏ dương cứ tì mình chia ca đài dương nữ chăm ân ra cùng hai nàng mùi tiết cứ cầm lăng chả lặt cứ có chả lặt vào bát tam cô đã hay trút vào đất cô đảo bà ní cứ cách ca nghĩa để dương phơ tình tâm nụ đồng bây cách ca nghĩa ní phơ tại bàn e đom nia đom sân đây sai sạch khá mềm chia ca con đi vào hạt lượng tình tê cứ quát ban kết cù ông pi cầm lăng như bỏ dương vì có ba đo chồng chương ca lượng bẹ tại sao ấy ní cứ chỉ kết để vô rồi bỏ phải tê dương để dương phơ chia mà cha tê chăng nhiều chiết ăn rã chiết mơ chán chăng dương trơ tay ở sàn vì cái bao lo trong trường mỗi tiết cứ cả hộp
đầm bay ở quận sầm rạch ban cứ dương tới té triêm ca hộ bạc quận ao miên cướp còn chẳng dương miên trong hơi bao dương hay ca sạn nơi cả lấy sạn nơi ấy xinh xinh bà mà show bay cái giống này tới tầm miên ca chun đầm ná quận đất chỉnh chun quận hay năng một show bay khác cứ đôi chiều mô tô cứ quận ai chip pp nhé chỉ chrome đồ địa bàn chẳng quận chỉ lát mau bị lấy muối mau sầm rạch nơi tìm chia ca rư muối còn lại nam muối để dương cầm nát cứ quận đầm miên cầm láng và to phừng bà sông bên chạy chun thả kênh pro chôm ni miền pro mộc đặc non pro tê lơ bị phục lục châu rùm chỉ trang pro tê hai còn miền vật miền pro thiên nhiên đây giai đoạn amre châu biden hòn đài kênh pro chôm công pu ni cứ pra công lang sa mặt kênh bẹp pon sa rob chiên mùi mền nè một vị đặc bôn sa tha ban rùm tiếng ca pra ở rồi chôn ca bị cướp nâng miền tiếng ca bị lơ cả lơ tật đảm bảo cả phía Pramuk Rot, nâng Pramuk Rot Hà Phị Bá đã ảnh chương cho rùm khăn cách bà chung ả diễn lực tì sai sập nâng sai sập muối, nâng cách bà chung bẹp bọn. Bà, tì muối cực nông con riêng hạt dưỡng của dương phước ban ca ọp rùm. Bà, ọp rùm nia tì hiên rôn rồi bà dương. Cứ cổ rút bì này, cổ rút bọt mình chìa, cổ rút cọng sở thò, ạn vọt tà tam tuôn tìm hiện cách bà luôn riêng riêng luôn. Nẹ đây mình bên bẹp bọn. Để nông cách ca pia để chụp cách bật bật ca này tế cứ ham ọt ọt quát đau ở hết hầu tế. Hai ca liệt bẹ của những này, chồng buộc con riêng hát lượt tế bị tế. Cứ liệt bẹ bò tự bích hơi nâng miến lạ sở nhá cứ khóc khóc nỉa. Đâm bây bình chạy ở đằng chứ bà. Rịt nịp nông bênh cứ liệt bẹ có áo chủng niên bò tế ý. Tế chồng buộc tế bị tế để dương cho cô đau nâng là bát cứ liệt bẹ bò tự bích này. Nẹ đầy miền ha. Lạ gì nha, cứ nu mình men chỉ nhẹ ca pia tề, bạn mỗi tiết để nhom sầm nôm po mình, bẹp pon nâng sầm nôm po, cứ nhom sôm sầm nôm po tới đó, à nhát ho đàn đấy, con cũng lang bắt đầu vượt cướp lập hết tận o, hơi chỉ môi nâng cỏ xuống hạ ban bẹp pon, cứ sôm ở miền ca sam khi ai gặp hiệp nè, đầm bay ruộng nè, chia kết vô bờ tây chia ở bờ dương, bà chấm nứt mỗi tiết, cứ nhom sôm ở bị chia po rót tận o, chô ruộng đài. Giang sạc cầm, bố ấy quát nông niêm chỉ bố rõ lõ chia mà chạp tê hai đầm bây kết vô bởi chia nạ chạp cầm chia dương tự ổn nè bà mùi tiết cứ cà na dương bất lử vì ai bác bố đó trả ra cho hời được nè xông ôi bong ôn để chia bố rõ lõ dương ọt một bà ọt một tình mùi tiết cứ xông ôi bộc cùl để miên hiện ở cạnh nực nông cách bật bật ca này tế cứ sống cùng ao từ rụng khan đo sầm mặt gạch bà này cứ sầm nông po rồi bọc nhầm bà còn rìa vật hạt lực tây bà tế bàn bà đạch nhà chật án vật bọt bình chìa dàng mừng mát cổ rộp chấp bạp cổ rộp vị nầy bà căn cho hợp cớm sở lật thọ vị trí trí vẹ nâng án vật trầm trời tạm tư nị tìm khi được cách cổ đáy tư tục họ trời rì ca tạm thân án ưu cớm đã bây xâm rạch bàn ca ca pia xoắn tế sốc ra xa sâu vật tìm hiếp chúng thân đặc nôm công phụ ASEAN. Công lãng cực rụp trở tại rùm khả nha dạng ca xa mạc kỳ ai cập hiệp tiếng con công lãng ở nhà thô nâng bà rơi vỡ rốt cho rùm xa hạ ca bà rôm tiếng phát đo bà đầm miên phòng đài.